Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Гуьржийчохь дӀалаьцна ПӀенгазан чӀожера вахархо, Кадыровн Пригожинан цхьаьнакхетар, Украинан кхерамзаллин урхалло нохчийн парламентан куьйгалхочунна кховдийна шеконаш, Хорватера нохчийн мухӀажарша кхайкхийна мацалла, Францера нохчий араваккхар. Цу дерригенах, кхидолчух Маршо радион бархӀолгӀачу подкастехь дуьйцур ду ас, Эрсно Казбека. Маршалла ду шуьга. Гуьржийчоьнан кхерамзаллин урхалло дӀалаьцна ПӀенгазан вахархо Паксашвили Малхаз. И бехке лоруш ву Исламан пачхьалкх цӀе йолчу дуьненан юкъарчу террористийн тобанехь хиларна наибан даржехь а волуш. ДӀалаьцначо и бехк тӀелоцуш бац. Официалечу хаамашца Паксашвили 2013-чу шарахь Шеман пачхьалкхе воьду аьлла араваьллера. Цигарчу тӀамехь цо жигара дакъа лаьцна. Цуьнга дӀакховдийна бехк Гуьржийчоьнан бехк-зуламан кодексан террористийн цхьаьнакхетаршкахь дакъалацаран артиклаца бохуш бу. Цу бехкан 10 шарера 15 шаре кхаччалц хан йогӀу. Гуьржийчоьнан прокуратуро даре дина Паксашвили Тбилисерчу кхело сацийна латтош хиларна. ПӀенгазан чӀожерчу бахархоша дийцира Паксашвили Малхаз тӀаьхьарчу шерашкахь шен доьзалца Цинубани олучу юьртахь Ӏаш ву аьлла. Иза Ахмет-гӀала хеттарш дан кхайкхинера, цигахь дӀа а лецира и олу цара. Кавказ.Реалии сайтан пӀенгазарчу хьостано дуьйцу Паксашвили схьавалар ПӀенгазара дац бохуш, амма тӀаьхьарчу бархӀ шарчохь цигахь ваьхна иза. Цо бусалба дин тӀе а эцна, цигахь цунах Мухьаммад олура. Ӏедалхоша и ДАӀИШ-ан тобанера цхьаъ ву боху, амма цуьнан доттагӀаша цуьнан Гуьржийчохь бархӀ шарчохь маьрша вахарна тоьшалла до. Ӏедална и дӀалаца дагадеана, цул совнаха хууш хӀума а дац олу къамелахочо. Зорбан хаамашца кхелан ладогӀаршкахь Паксашвили ша бехке вац аьлла дӀахьедира. ГӀуллакхана кхийолу агӀонаш гӀарайогӀуш яц, уьш къайлаха дерг аьллачу билгалонца къевлина хиларна. Бехке лоручо шена адвокат ца оьшу аьлла а хууш ду. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дийцина Соьлжа-ГӀалахь Вагнер ЧВК кхоьллинчу Пригожин Евгеница шен хиллачу цхьаьнакхетарх лаьцна. Цо бахарехь, цу шиммо дийцаре дина дуьненан юкъара Ӏаламат коьрта маьӀна долу хеттарш, малхбузен санкцеш. Цу къамелах дерг Кадыровс оханан беттан 25-чу сарахь яздира шен Telegram-каналехь. Шуьйра цу цхьаьнакхетарх дерг цо ца дийцира. И билггал маца хилла хууш дац. Нохчийчоьнан куьйгалхочун тӀеман кампаничуьнца цхьаьнадаьккхина сурт бен кхин гайтина хӀума а дац. Цул тӀаьхьа цхьа де даьлча Кадыровн каналехь белхан гӀуллакхана Москва вахара аьлла хаам хӀоттийра. Иштта хаам бира цо Оьрсийчоьнан Федерацин кхерамзаллин кхеташонан куьйгалхочуьнца Патрушев Николайца, ФСБ-н куьйгалхочуьнца Бортников Александрца, Оьрсийчоьнан президентан администрацин куьйгалхочуьнца Вайно Антонца шен хиллачу цхьаьнакхетарех. Кадыровн Пригожин цхьаьнакхетар царалахь дов даьлла бохучу хаамашца цхьаьна хилар дара тидаме эцнарг. Пригожин тӀеман министралла емалъялца долийна хилла долу. Кадыровс урхалла министр Шойгу а хастийнера. Ша Путинан гӀаш салти лоручу Кадыровс Оьрсийчоьно Украинан дуьхьал тӀом бечу юкъанна диллина дӀагойтура ша Пригожинехьа узуш хилар. Цул совнаха церан структураш цхьаьна а яра. Нохчийчухула тӀаме хьийсо лаамхой бу бохуш, Вагнер ЧВК а кхочуш. Кхузахь дагадаийта догӀу, Оьрсийчоьнан низамехь йолахой лелор магийна ца хилар. Стохка гӀадужу баттахь Кадыровс керла пост хӀоттийра ЧВК Вагнеран куьйгалхочух хьомсара ваша, бакъволу тӀемало олуш. Цуьнца цхьаьна шога критика йира цо украинхойн Лиман дӀаеллачу оцу заманчохь Центр эскаран буьйралла деш хиллачу инарлина Лапин Александрна. Цо йинчу критикан хӀетахь тӀетайра Пригожин. ТӀеман министраллин дуьхьалваларехь Кадыровс Пригожин гӀо ца дан тарло бехира чиллан баттахь динчу къамелехь тӀом талларан институто. Министраллица Кадыровс шен вуно дика юкъаметтиг ю бахарца боьзна бара и хьежам. Кадыровс шен Пригожинца дика гергарло хиларна стенна гойтуш ду, Кавказ.Реалии сайте дийцира политолого Преображенский Ивана. Я полагаю, что в данном случае речь идёт о том, что... Суна хетарехь, кхузахь дуьйцург Пригожин Кадыровн юкъаметтиг дика латта ю бохург ду. Ма-дарра аьлча, цу шиммо тӀеман министрех лаьцна шаьшшинна хета ойла хийцина, генералитетана а, оьрсийчоьнан эскарна гергахь хьалха дийцинчунна мелла юхабевлла аьлла хеташ ву со. Схьагарехь, Путинца дина хила там бу иза. Цкъа хьалха Кадыровс барт бира, шайн кӀант вахийтира Путин волчу. ХӀумма дийр дац хьуна аьлла, гарантеш хиллачул тӀаьхьа, дубара ша цӀа варца а, Путинца а цхьаьнакхийтира иза. ХӀинца хьагуш долу сурт царна тӀеман министраллех боккха кхерам лаьтташ хилла волу Пригожина мелла жим-жима гечдеш дуй те аьлла хеташ ву со. 2022-чу шарахь дуьйна тӀеман министрна луьйш схьавогӀуш хилла волу декъахочун царний эр ду-кх вай, Кадыров цуьнан гӀо деш ву тахана. Билгал аьлча, церан юкъаметтиг эгӀина яц. ТӀеман хенахь цӀеххьаш тодаларх терра дика лаьтташ ду цаьршинна юкъахь долу гергарло. Кадыров жимма хервелла аьлла хетара хьалха, амма тахана хьагуш долу сурт царний иза иштта долчунах тера дац. Пригожин Ӏадийча санна вара цуьнца гӀовшах кхаьчча хенахь, амма Путин Кадыровс тӀе ма оьцу, иштта Кадыровс Пригожин тӀеийцира. Кадыровна елла кхерамзаллин гарантеш хӀинца Пригожина кхочушхилар дӀагойтуш ду аьлла хеташ ву со и сурт. Распространяются теперь на Пригожина. Къилбаседа Кавказехь куп тоьхначу Оьрсийчоьнан эскарехь керла штурме дакъош вовшах тухуш ву Нохчийчоьнан парламентан куьйгалхо Даудов Мухьаммад. Оьрсийчоьно дӀалаьцначу Украинан латтанашка вахана жигара тӀамехь дакъалаца бохуш кхайкхамаш бора цо аьлла дӀахьедина Украинан кхерамзаллин урхалло. Кадыров уллорниг Украинан бехктакхаман кодексан кхаа гӀуллакхца бехке вина. Дера тӀом дӀахьош гӀо дарна, пачхьалкхан дозанаш хийцарна тӀехь луьра тӀаьхье а юьйцуш нах хӀаллакбарна, иштта Оьрсийчоьнан агресси къобалъярна. Даудовс жоп луш дӀахьедира, бакъдолуш реза ву ша СБУ-с далийначуьнца, меттигаш дӀалецар къобалдечу Кремлан пропагандо дуьйцург юха а олуш. В настоящее время это подозрение. Карарчу хенахь и шеко цхьа а маьӀна долуш яц, политикан агӀо бен яц цигахь суна гуш ерг. Амма тӀейогӀучу хенахь Оьрсийчуьра хьал хийцаделча, цуьнан тӀаьхье билггал хаалуш хир ю аьлла хеташ ву со. Тахана оцу тӀаьхьалонех дийцар хӀунда ца магадо ас аьлча, Украинан Ӏедалхойн карахь долчу оцу дозанна тӀе и стаг гӀур ву аьлла ца хета суна. Оцу юкъанна Интерпол дуьненан юккъерчу лехамашкахь луш вац иза, хӀунда аьлча цу кепара зуламашна тӀехула стаг лоьхуш бац уьш ша. Амма билгалдаккха лаьа суна, Оьрсийчуьра раж хийцаялла мегаш ю, тӀаккха Украинин бакъоларъярхойн органийн шеконашкахь волчу оцу стеган а, кхечу дуккха а нехан санна, хьал радикале хийцалур ду аьлла хеташ ву со. Радикально изменится. Нохчийчуьрчу масех лакхарчу даржахойн хьокъехь таллам дӀахьош бу СБУ-но. Церах хьалхарниг ву Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан. Шеконашкахь хилар цуьнга хаийтира марсхьокху баттахь. Ткъа лахьан баттахь Украинехь лехамашкахь болчеран базе ваьккхира Нохчийчоьнан куьйгалхо. ТӀехьажорехь билгалъяьхна артиклаш яра юха Даудовна кховдийнарш. Жоп луш Кадыровс дӀахьедира, ша кхидӀа а дакъалоцур ду тӀамехь. Харц ца дира Украинехь зуламаш лелорна шена дохку бехкаш. Иштта къера хилла Украино шена дохкучу бехкашна Нохчийчоьнан цӀарах Пачхьалкхан Думан депутат Делимханов Адам. Азовсталь комбинатан штурм еш Оьрсийчоьнан эскарш Мариуполь йоккхучу хенахь Делимхановс Нохчийчуьра далийна эскарна буьйралла дарна бехке лору иза. Украинан леринчу сервисаша иштта жоьпалла тӀедожийра Мартынов Данилна, Межидов Хьусайнна. Нохчийчуьра Росгвардин урхаллин куьйгалхочун гӀовс Мартынов бехке лору СБУ-но Бердянскерчу психоневрологин интернатехь 500 герга стаг закъалте лацарна. Ткъа нохчийн Юг батальонан командир лаьттина Межидов Гостомель-гӀалахь 200 герга стаг дӀалацарна бехке во. Уьш боцурш шеконашка эцна нохчийн Ахмат леринчу декъан командир Алаудинов Апти. Кадыровн гонахара нахал сов Украинан кхерамзаллин сервисаша лехамашка белла бӀеннаш Оьрсийчоьнан даржахой, депутаташ, шайлахь Оьрсийчоьнан президент лаьттина Оьрсийчоьнан кхерамзаллин кхеташонан куьйгалхочун гӀовс волу Медведев Дмитрий, Оьрсийчоьнан арахьарчу гӀуллакхийн министраллин векал Захарова Мария. 2022-чу шеран лахьан баттахь дуьйна Хорватехь къевлинчу купахь латточу Нохчийчуьра ялх мухӀажаро мацалла кхайкхина. Шаьш экстремистца доьзна ду аьлла кхоллаеллачу церан шеконашна дуьхьал протест кхайкхина цара иштта. Юьйцург ю Загребна 30 чаккхарма дехьа йолу Ежево куп. Цигахь мухӀажарша мацалла хьоьгу доьалгӀа де а ду, дийцина Кавказ.Реалии редакцига Европерчу нохчийн ассамблейн векало Дадуев Ӏийсас. Мархин бутт чекх ма-баьлла йолийра цара мацалла, мархин баттахь ца дозийта шаьш лелориг. Оханан беттан 22-чохь дуьйна схьа мухӀажаршна тӀе ца баьхкина я меттигерчу Ӏедалан векалхой, я бакъонаш тӀехь Ӏуналла латточу структурийн белхахой, элира Дадуевс. Цо дийцарехь, оханан беттан 25-чохь мацалла кхайкхинчу ялханнах цхьанна вон хиллера. Цуьнан лоьрийн гӀо ийшира. Баьхкина лоьраша цунна молха а хӀоттийна дӀабахара. Бакъонашларъярхоша дийцарехь, и нохчий динан экстремизмца уьйр хиларехь шеконаш дӀалийцина бу. И бехк тӀечӀагӀбеш тоьшаллаш доццушехь, царна тоьхна хенаш юх-юха карла а йогӀуш латтош ю. Оьрсийчу уьш дӀабаларца дерза тарло и хьал. Ткъа мухӀажарша боху, шаьш Нохчийчуьра дӀадахарна бахьана кадыровхойн могӀаршлахь Украинерчу тӀаме даха ца лаар ду. Цара билгалдоккху, шаьш Хорватехь диса лерина ца хилар, шайна цигахула Европан кхечу пачхьалкхашка дӀадаха лаар. Кавказ.Реалии редакцино кехат дахьийтира Хорватин чоьхьарчу гӀуллакхийн министралле. Нохчаша мацалла кхайкхорах а, цара шайн бакъонаш хьоьжуш бохучух лаций шайна хетарг алахьара аьлла. Цкъачунна цаьргара жоп хилла дац. Европерчу адамийн бакъонийн кхело Францин Ӏедале дӀахьедар дина, нохчо Бувайсар, цуьнан фамили йоккхуш яц, Оьрсийчоьне дӀавалар хенаца дӀататтар доьхуш. Оьрсийчохь ши адам даьрна бехке лоруш ву иза. Амма цуьнан адвокато и бехке хиларехь дерриге а дийцина ца даьлла, тоьшаллаш оьшуш боху. И дӀалахь оьрсийн Ӏедалан белхахоша цунна гӀело ярна кхерам бу аьлла. 2020-чу шеран дечкен баттахь Ниццехь дӀалаьцна ву Бувайсар. 42 шо долу нохчо 2018-чу шарахь дуьйна кхузахь Ӏаш хилла шен хӀусамненаца а, диъ бераца а. МухӀажар статус цунна ца елла. Нохчийн республикехь хӀинца йолчу рожера шена кхерам хилар цо хьалхо а дӀахьедина ду. Оьрсийчоьно Бувайсар дӀавехарехь билгалдаьккхина ду, 2016-чу шарахь Москвахь ши адам даьрна и бехке хила тарло аьлла. Цу хенахь Оьрсийчоьнан зорбанаш дийцарехь, Москвахь герз тухуш 27 шо долу бизнесхо, Renaissance Construction компанин инженер Комиссаров Андрей, цуьнан тӀехьийза йоӀ а яьрна бехке хила тарло иза. И шиъ дийна киллерш къайлабевлира. Бувайсар цу зуламашна эттехьа а вац боху. Бакъонаш ларъярхоша хӀоттийначу хьолан галморзахе хилар гойту, Францин Ӏедал нохчо дӀавала кийча ду, нагахь цуьнан къизалла лелор яцахь а, цуьнан бакъонашна гӀело йийр яцахь а. Амма Оьрсийчоь Европин адамийн бакъонийн конвенцера араяьлла, цо шена тӀера и тайпа декхарш охьадехкина. Дагадоуьйту вай, гурахь Оьрсийчуьра Украинера советашца хиллачу республикашкарчу Европерчу бакъонаш ларъярхойн тобано Интерполе дӀахьедар дира, Оьрсийчуьра кхечу пачхьалкхашкара нахана Европехь тӀаьхьабовларан политика хийцар доьхуш. Дукха хьолахь дуьйцуш, Интерполехула Москвано лоьхучийн гӀуллакхаш дара. Кху кӀиранахь Нохчийчохь хилла керланаш дарош. Шаьш ладоьгӀначохь язло тхан подкасте. Тхуна лайкаш хӀиттае, шайн комментареш язъе. Оха церан терго йийр ю. ХӀара подкаст шуна дӀаяьхьнарг вара со, Эрсно Казбек. Марша Ӏойла шу.